Көс, илһам алып бер-беребеҙгә йылмаяйыҡ. Йә, иптәшләргә ҡаранып та бергә йылмайҙыҡ инде. Йылмайыуыбыҙҙы бүләк итәйек. Ә хәҙер әйләнеп ҡунаҡтарға ҡарайыҡ һәм үҙебеҙҙең матур йылмайыуҙарҙы ҡунаҡтарға ла бүләк итәйек. Ултырығыҙ. Дуслар, әйдәгез әле, бөтәбеҙ дә хор менән бергәләп экрандагы шигырьне укыйык. Башын. Бал корты. Киң бердә кыр акланда, Гөл сәскәгә капланган, Гөжлек итә, гөж килә, Бал корты осып китә. Бал кортлары йыр йырлай, Мең-мең сәскә йымылдай, Шаулап тора урманда, Бал кәмемәй, гел арта. Шигырь нимә тураһында укығандар? Бал корты тураһында дөрес, афариндар. Әгәр дә миңа әйтегез, бал кортлары ниндәй була ул? Көсле була, тагы ла ниндәй була, Луиза? Егәрле. Егәрле була, тагы ла ниндәй була, Венера? Уңган була, тагы ла ниндәй була? Тырыш. Тырыш була, тагы ла ниндәй була? Эшсән. Эшсән була һәм бердәм була, шулай бит? Әйдәгез, бүген без сезнең белән дәрестә үзебезне бал кортлары итеп хис итәек, яраймы? Без сезнең белән бал кортлары. Димәк, без сезнең белән дәрестә бүген ничек булырга тиеш, нинди булырга тиешбез? Тырыш. Тырыш булырга тиешбез. Эшсән. Эшсән булырга тиешбез. Тагын. Бердәм. Бердәм булырга, әйе, бердәм булырга тиешбез. Һәм тагын. Уңган булырга тиешбез, әйе. Хәзер апалар, карагыз әле ошо тырманы. Ошо тырмага карап һез нимәләр һөйләй алырһыгыз? Йәле, Айнур. Исем, кем, нимә һорауына яуап бирә. Афәрин. Тагын нимә һөйли алырһыгыз? Йә, Нурия. Исем, яңгырлык һәм уртаклык. Исемнәр? Исемнәр була. Була. Афәрин. Тагын нимә һөйли алырһыгыз? Йә, Дилә. Исем килештә, анда иялек затында үзгәрә. Әйе, дөрес. Һәм тагы да нимә һөйли алырһыгыз? Йә, тагы кем һөйләр бит? Йә, Назлы. Исем берлектә һәм күплектә була. Әйе, һаннарда үзгәрә, һаннар берлектә һәм күплектә була. Ә димәк, без бүген балалар дәреснең темасын ничек итеп билгеләдек? Нимә булыр темаһы? Ниндәй булыр темаһы дәреснең? Ә, Алтынай? Безнең бүгенге тема исем. Исем, исем. Ә исем генә булырмы? Айнур? Исем кабатлау. Исем, тема һәм кабатлау. Димәк, без нимә эшләячәкбез дәрестә бүген? Нимәләр эшләячәкбез җөмләне? Ягез. Исемнәрне табырбыз, тагын да нимәләр эшләрбез? Ильяс? Ялгызлык, уртаклык, исемнәрне. Табырбыз, шулай бит, тагын да нимә эшләрбез, Ялкынай? Исемнәргә һорау бирәбез. Һорау биреп, тагын да нимәләр эшләрбез, Зөһрә? Шигырь язып. Шигырь язып карарбыз, ярар, тагын да нимә эшләрбез, Илсөя? Морфология анализ эшләрбез. Әйе, димәк, исем турында нимәләр беләбез, шуларны бер искә төшерербез һәм кабатларбыз, шулай бит? Хәзер дәфтәрләребезне ачабыз һәм дөрес итеп калдык дәфтәрләрдә матур итеп бүгенге числоны язып куйдык. Бүген ничәме? Уналтынчы ноябрь. Класста эш дөрес утырабыз, дәфтәрләрне дөрес алабыз. Хәзер балалар матур язу минутында ошо укыган шигырыбыздан исемнәрне табып, матур итеп дәфтәргә язып күргәләр. Иң беренче шигырьне кирәк күргәнме? Шушы шигырьдән иң беренче исемнәрне табып, менә беренче һүзне мин сезгә үзем язып күрсәтәм. Мәсәлән, кыр акланда. Мин тактага ничек язам, һез дә дәфтәрегезгә дә шулай матур итеп язасыз һәм берешәрләп сызып, тактага, такта минем дәфтәрем бит инде, шулай бит? Минем дәфтәремә дә матур итеп язасыз минем язган сыман, шулай бит? Беренче һүз яздык, кыр акланда. Хәрефләрне дөрес тоташтырабыз. Венера? Гөлсәскә, гөлсәскә. Дәфтәргә матур язабыз, кабуланмай, һәр хәрефне матур итеп язабыз. Был беҙҙең матур яҙыу минуты. Табан тағы ниндәй исемдәр беләһегеҙ? Настя? Бал ҡорто, дөрөҫ. Йә, ихласыраҡ. Лиза? Ильяс? Шаулап. Йә, инде шаулап. Дөрөҫ әйттем, Ильяс. Ҡарап күрәйек әле. Шаулап. Миләшләр. Был исем булдымы? Исем булманы. Әйе, йә, Зөһрә? Умарта. Венера? Венера. Бал. Умарта. Йә, Венера, сығып яҙ, Венера. Тағы? Йә, Венера. Нисек? Йыр, дөрөҫ. Йыр. Йән бала етеп тора, ҡалғандар ҡалып торһон, йән етеп тора, дөрөҫ таптығыҙ. Бал, бал ҡорто, йән бал ҡорто булһын әйбәт оҡшағас. Кем сығып эшләмәк ҡалған Айза? Әйҙә, Айгөл. Ә ниңә дәфтәр кәрәкмәй маған анализ эшләргә? Матур яҙабыҙ. Минең дәфтәрҙе сағытмай, был дәфтәргә матур яҙабыҙ. Тырышабыҙ матур итеп яҙырға. Бал ҡорто. Йә, нимә эшләй башта? Был ниндәй һүҙ төркөмө? Һөйлә. Был Был исем. исем. Ниндәй һорауға яуап бирә? Нимә? Нимә? Башланғыс формаһы? Бал ҡорто. Бал ҡортодыр. Бал ҡорто. Ә яһалышы яғынан ул ниндәй ул? Яһалмамы, тамырмы, ҡушмамы? Тамыр. Йә, кем яҙған икән? Тамыр ти, беҙҙең был ниндәй исем? Ҡушма исемдер. Ҡушма исем. Бал һәм ҡорт һүҙҙәренән ҡушып эшләнгән исем. Артынан? Яңғыҙлыҡ уртаҡлыҡ. Эйе. Был уртаҡлыҡ. Уртаҡлыҡ исемдер. Башҡа дәфтәргә эшләп Артынан? Нимә белдерә артынан? Артабан килеш. Ярай, килешен белдерә, ниндәй килештә? Төп килеш. Төп килештер. Төп килеш. Тағы нимә белдерә? Йә, кем яҙғансы тағы нимә белдерә була? Күплектә дигән һан белдерә бит, берлектәме, күплектәме? Берлектә, дөрөҫ. Һәм эйә. Эйәме? Ире. Хәбәрме? Ниндәй һөйләмдә ниндәй киҫәк булып килә? Ниндәй булып килә? Эйә, бал ҡорто ни эшләй? Осоп китә монда, эйә. Эйә. Эйәлек заты бармы, юҡмы? Эйәлек заты бар. Бармы эйәлек заты? Минең ҡортом, һинең ҡортоң. Эйәлек заты бармы? Юҡ. Юҡ, шуның өсөн быныһын яҙмай башлай. Афәрин, урта. Ул юҡ, юҡ, эйә, мин дөрөҫ яҙҙым бында. Эйә, бында беҙҙең һөйләмдең киҫәге, эйә булып килә. Уныһы дөрөҫ. солоҡ ҡорто тигән текст табабыҙ. 117 нсе номер ул. Мин һеҙгә уҡып ишеттерәм, балалар, һеҙ минең арттан күҙәтеп бараһығыҙ, тыңлайбыҙ һәм һорауҙарға яуап бирергә әҙерләнеп ултырабыҙ, әйеме? Әҙерме? Бөрйән солоҡ ҡорто. Бөрйән солоҡ ҡорто нимәһе менән башҡа тоҡом ҡорттарынан айырыла? Ул урындағы һауа шарттарына ҡулайлашҡан. Ҡышҡы һыуыҡтарға ныҡ сыҙамлы, һалҡын көндәрҙә лә осоусан, ауырыуҙарға үтә бирешмәгән, бик уҫал һәм йыш күҙ айырыусы ҡорттар. Бөрйән ҡорттары йүкә сәскә атҡанда уны файҙаланыуға һәм тиҙ бал йыйыуға һәләтле берҙән-бер ҡорт төрө. Уларҙың һәр ғаиләһе тәүлегенә ун-унике килограмм бал йыя. Бөрйәндең был бал ҡорттары шундай сифаттары өсөн юғары баһаға лайыҡ булды. 1965 нче елда Бухареста үткән егерменсе Халык-ара умартасылар конгрессында башкорт корты көмөш медаль һәм диплом менән баһаланды. Бөгөн был кортлар Шүлгәнташ дәүләт тәбиғәт ҡурсаулығы биләмәһендә 400 ҙән ашыу солоҡта, түмәр һәм рамлы умарталарҙа тәрбиәләнәләр. Унике, унике солоҡсо бер рәттән урман ҡараусы эштәрен дә алып бара. Урман һаҡлауҙан тыш, улар уник, 15, 25 солоҡ ҡарай. Бөрйән ҡорттарын ишәйтеү маҡсатында инә ҡорт сығарыу буйынса тоҡомлолоҡ умарталығында тәжрибәле умартасылар эшләй. Улар көсө менән умарталыҡтар бөрйән инә ҡорттары менән тәьмин ителде. Хәҙер Йә, Иҙел? Ул урындағы һауа шарттарына ҡулайлашҡан, ҡышҡы һыуыҡтарға ныҡ сыҙамлы, һалҡын көндәрҙә лә осоусан, ауырыуҙарға үтә бирешмәгән, бик уҫал һәм йыш күҙ айырыусан ҡорттар. Эйе, дөрөҫ. Дөрөҫ таптымы? Һеҙ килешәһегеҙме Иҙел менән? Килешәһегеҙ. Тимәк, улар сыҙамлы, һалҡын көндәрҙә лә осоусан, шулай бит? Үтә бирешмәгән һалҡынға берҙән-бер ҡорт төрҙәре. Бала, бал ҡорттары, бөрйән бал ҡорттары бер тәүлек эсендә нисә килограмм бал йыя ала? 10 килограмм бал йыялар. Нисә килограмм? 10-12 килограмм бал 10-12 килограмм бал йыя. Ә нимә ул солоҡ, балалар? Солоҡ нимә ул? Солоҡ умарта. Уйлай инде тағы кем әйтеп уйлай? Солоҡ ул ағаста йәшәгән бал ҡорттарының ояһы. Дөрөҫ. Ағаста улар бал ҡорттары оя эшләйҙәр ҙә ауыз ағастың ҡыуышлығында шунда бал йыялар. Бына ҡарағыҙ әле, беҙҙең райондың Ғәҙелгәрәй ауылында йәшәүсе Рафиҡ Йомағошин тигән бабайығыҙ былай инде. Бына солоҡсо, данлыҡлы солоҡсо бында үҙенең солоғонан бал алып тора, күрәһегеҙме? Тимәк, был солоҡтоң эсендә ҡорттар бал йыялар. Һәм уны солоҡ ҡорто тип солоҡ балы тип йөрөтәләр. Солоҡ балы бик шифалы. Уны ҡырҙан килеп һатып алалар. Бик үтә лә шифалы бал төрө. Беҙҙең борон ата-бабаларыбыҙ эшләгән оялар өсөн ҡор. Уны түмәштең эсен соҡоп эшләгәндәр умартаны. Бына был умарта. Ә һеҙҙең атайҙарығыҙ, атайҙарығыҙ бал ҡорттары көтһәләр баҡсала, ҡайҙа көтөләр икән ул? Урман араларында. Ә? Баҡсала. Баҡсала ла, ә улар ҡайҙа? Уларҙың өйө буламы? Умарта. Ул нисек ата? Вот уны беҙ умарта тип балалар, ул умарта булмай. Ул, бына ҡарағыҙ әле, ошондай ояларҙа көтөләме? Атайҙарығыҙ, атайҙарығыҙ? Ошондай ояларҙа былар бала дадан тип атала. Уны Америка ҡортсоһо Шарль Дадан уйлап сығарған. Уны таҡтанан эшләйҙәр коробка формаһында, һәм уның эсендә 12 раны була, балауыҙ үреп, ҡорттарға бал йыйыу өсөн. Шарль Дадан уйлап сығарған, шуның өсөн дә уның хөрмәтенә балалар, бына ул Шарль Дадан был ояларҙы дадан тип йөрөтә. Ҡабатлағыҙ әле. Дадан. Тағы берҙе. Дадан. Тимәк, һеҙҙең атайҙарығыҙ, атайҙарығыҙ умарта тип беләһә, һеҙ хәҙер уларҙы өйрәтә алағыҙмы? Был умарта түгел, ә был нимә була? Дадан була. Умарта ул түмәште соҡоп эшләгән оя тинек. Хәҙер әлеге уҡыған күнегеүҙән 117-нсе күнегеү дәфтәргә яҙабыҙ ҙа яңғыҙлыҡ исемдәрен табып яҙайыҡ. 117-нсе күнегеү. Яңы юлдан уртаға яҙылды 117-нсе күнегеү. Хәҙер текстка ҡарап сығығыҙ ҙа яңғыҙлыҡ исемдәрен табып яҙабыҙ. Йә? Бергә. Бергә сығып яҙ. Башҡа дәфтәрҙә бар, матур дәфтәрҙәр дөрөҫ алабыҙ. Үҙебеҙ дөрөҫ ултырабыҙ. Бергә. Тағы Нурия? Шүлгәндә. Шүлгәндә. Шүлгәндә Шүлгән. Шүлгән таш сығып яҙҙырып. Шүлгән таш. Илсөя таптыңмы? Сәскә менән балалар. Яңғыҙлыҡ исемме? Алина? Бухариста. Бухариста, дөрөҫ. Бухариста. Бухариста. Иғтибар менән генә таҡтаға ҡараныҡ әле. Дөрөҫ яҙылған, Алина? Бухариста. Үҙем Бухариста. Артынан Умартасылар. Умартасылар. Ниндәй исем? Уртаҡлы. Эйе, уртаҡлы исем. Ул белә. Бармы яңғыҙлыҡ исемдәр тағы? Яңғыҙлыҡ исемдәр юҡ. Тимәк, нөктә ҡуйҙыҡ та. Бухариста яҙып ҡуй. Уны яҙмаған. Уҡы. Кем уҡып ишеттерә мине? Әллә ҡайсы уҡып ишеттерә? Һин уларҙы беләһеңме? Бал ҡорто 100 грамм бал йыйыу өсөн 1 миллион сәскәне осоп әйләнеп сыға. Ул сәғәтенә 65 саҡрым юл үтә. Бал ҡортоноң тиҙлеген шәп йөрөүсе поездға тиңләргә була. Юкә ағасы 50-60 йыл буйы бал бирә ала. Бал татлы аҙыҡ ҡына түгел, унда 60-тан артыҡ шифалы матдә бар. Йә, нимәләр белдегеҙ? Ҡыҙыҡлы ниндәй, үҙегеҙгә ниндәй ҡыҙыҡлы мәғлүмәт алдығыҙ? Йә, Айнур, нимә? Юкә ағасы 50-60 йыл буйы бал бирә ала. Эйе, шуныһы ҡыҙыҡ булған. Айнурға тағы кемгә нимә ҡыҙыҡ булды? Нимә? Үҙеңә нимә ҡыҙыҡ булды? Ниндәй мәғлүмәт алдығыҙ үҙегеҙ? Яңылыҡ? Бал татлы аҙыҡ ҡына түгел, унда 60-тан артыҡ шифалы матдә бар. Эйе, тимәк, 60-тан артыҡ шифалы матдә бар икән балда. Нимә унда инде мәғлүмәт алдыҡ? Бал ҡорто 100 грамм бал йыйыу өсөн 1 миллион сәскәне осоп әйләнеп сыға. Тағы? Йә, ниндәй мәғлүмәт алдығыҙ? Юкә ағасы 50-60 йыл буйы бал бирә ала. Бына әйтте, шулай. Ярар, хәҙер бала баҫтыҡ та әйҙәгеҙ әле. Сәскәне, Сәскәне. Шифалы бал. Бер, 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 өҫтөмдә ҡуңыр күлдәк. Бөтөнләй ялғауы булмаған тамыр исемдәре. Аңлашылдымы? Кәңәшләшәбеҙ, бергәләп яҙабыҙ дәфтәрҙәргә 117-нсе, 17-нсе күнегеүҙе яҙабыҙ башта. Ялғаулы, уртансы рәткә ҡалын ялғаулы, өсөнсө рәткә бөтөнләй ялғауы булмаған исемдәр. Эҙләйбеҙ, кәңәшләшәбеҙ, бергә яҙабыҙ. Ҡалын ялғаулы. Парлар менән һөйләшәбеҙ. Хатта сафтар менән түгел, үҙебеҙҙең бергә йөрөгән менән һөйләшәбеҙ. Арттағы парталар менән түгел, эргәлә ултырған парларығыҙ менән кәңәшләшәбеҙ. Яҙып бөттөгөҙ менә уже. Яҙып бөттөгөҙ. Иҙел яҙып бөттөгөҙ? Я беренсе рәткә алып бирәме, кем үҙҙәре уҡый? Айнур? Беҙ мат-дә тип Нисек? Мат-дә. Һүҙҙәрҙе, исемдәрҙе табабыҙ. Нәҙек ижекле исемдәрҙе. Нәҙек ялғаулы исемдәрҙе. Нәҙек ялға ҡушылған исемдәрҙе табабыҙ. Йә, кемдәр яҙҙы? Әйҙә. Сәскәне сәғәтенә йүкә мәтдә. Йә, тор ҙа ҡысҡырып тор, яуап бир әле. Сәскәне сәғәтенә йүкә мәтдә. Дөрөҫ. Так, икенсе рәткә һүҙ бирәбеҙ. Йә, Настя, ниндәй һүҙҙәр яҙҙың? Бал ҡорто поездға, ағасы бал ҡортона. Бал ҡорто. Но, бал, эйе. Бал ҡорто, дөрөҫ. Һеҙҙеке нисек була? Йә, кем яуап бирә? Алтынмы? Бал йүкә йыл грамм. Бал, йүкә, йыл, грамм. Дөрөҫмө? Дөрөҫ, правильно. Хәҙер дәфтәрҙәрегеҙҙе ситкә алып тороғоҙ ҙа, былар хәҙер төркөмдәргә эшләй. Беренсе төркөм, икенсе төркөм, өсөнсө төркөм. Әле беренсе төркөм беренсе партаға йыйылыр. Икенсе төркөм икенсе партаға, өсөнсө төркөм өсөнсө партаға йыйылыр. Әле йыйылабыҙ да, һеҙгә ошо эш. Беренсе төркөм умарта һүҙен килештәргә үҙгәртәһегеҙ. Мәҫәлән, килештәргә үҙгәртәһегеҙ. Икенсе төркөм умарта һүҙен эйәлек затында үҙгәртәһегеҙ. Өсөнсө төркөм умарта һүҙенә тамырлаш һүҙҙәр. Тамырлаш Кемегеҙ яҙа? Кемегеҙ яҙа? Эйәлек затында. Умарта һүҙен эйәлек затында үҙгәртәһегеҙ. Ярҙамлашабыҙ. Эйәлек. Тимәк, эйәлек яҙабыҙ. Минең. Йә килештә үҙгәртәләр умарта. Икенсе төркөм бөттө эше. Берҙәр бөтөү дәделәрме? Икенсе төркөм бөттөгөҙмө? Өсөнсө төркөм? Так. Хәҙер таралмай торҙолар, тағы әллә бер эш буласаҡ. Әйҙәгеҙ төркөмдәрҙәге эштәрҙе үҙебеҙҙән Кем? Беренсе төркөмдәге кем уҡый? Кем уҡыты? Мин яҙҙы. Тимәк, Тимур яҙып ишетте. Башҡалар тыңлай, тикшерәм бала. Беренсе төркөм эшен дөрөҫ үтәгәнме, юҡмы тикшерәм яраймы? Тыңлап Төп килер, умарта, эйәреп килер. Умартаны төбәп килер. Умартаға төшөп килер. Умартаны ҡоротмаҫҡа килер. Умарталар тағанап килер. Умартаны. Дөрөҫмө? Умартана. Умартаны. Икенсе төркөмдә үҙгәреп тыңлай. Я ҡысҡырып ишетмәйҙер. Уларҙың умарталары. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Афарин. Я хәҙер өсөнсө төркөмдө тыңлайбыҙ. Умартасы, умартасылыҡ, умартаны, умарталар, умартаға, умартабыҙ, умарталар. Ә, я хәҙер мин тағы бер уҡыйым ҡысҡырып, һәм тыңлағыҙ әле тамырҙаш булды микән? Умартасы. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Умартасылыҡ. Дөрөҫмө? Я мин ишетмәйем. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Умартаны. Юҡ, был нимәһе генә? Ялғау ғына ҡушылған, шулай бит? Умарталар. Күплектә булған тамырҙаш түгел, формаларына үҙгәргән төрө генә. Умарталар. Умарталар. Ҡайҙа? Умарталар. Умартабыҙ. Беҙҙең умартабыҙ. Был да менән күплектә генә үҙгәргән, шулай бит? Умарталарҙыҡы нимәләрҙеке? Бына беҙҙең шиғыр яҙып ҡарарға кәрәк буласаҡ. Шиғырҙа беҙҙең нимә һаҡланырға тейеш әле ул? Рифма. Ритм һаҡланырға тейеш. Бына өс төркөмгә һеҙгә ҡағыҙ рәтләп. Икенсе төркөмгә, өсөнсөгә. Яна шиғыр яҙып ҡарайыҡ. Балконда торғанда шиғырҙарҙы тапшыралым. Сәскәгә балылтады. Итеп, сәскәнән сәскәгә ослалыҡ. Сәскәнән сәскәгә. Фатыма. Сығабыз. Ҡарағыҙ, шыңғырау шыға. Все. Так, урындарға башҡа ултырығыҙ, ултырығыҙ. Булғандыр инде, ултырығыҙ. Булған. Икенсе төркөм йомғаҡлайбыҙ. Әйҙә, беренсе, икенсе төркөм бөткәс, беренсе төркөмгә һүҙ бирәйек. Булһа ултырығыҙ. Әйҙә, Айнур. Бал ҡорттары дез-дез итеп, сәскәнән-сәскәгә осалар. Бер егәне бер уңған тип, сәскәнән бал йыялар. Оҡшамы шиғыр? Беренсе төркөмдә афарин да бик матур шиғыр килеп сыҡҡан. Шулай бит, икенсе төркөмдә. Һәм бал ҡорттары бер эзертләп-эзертләп осалар, сәскәнән сәскәгә ҡунып, тәмле татлы бал йыялар. Оҡшанымы? Оҡшаны. Афарин, йә, өсөнсө төркөмдә. Бал ҡорттары егәрлеләр гөжләп-гөжләп осалар, шәп-шәп кенә умартаға татлы балды йыялар. Оҡшанымы? Оҡшаны. Афарин да. Артабан эшләйбеҙ. Мин һеҙгә һораулар бирәм. Ошо кроссвордты беҙгә сисергә кәрәк буласаҡ. Әҙерме? Бал ҡорттарының ағыҙы нимә? Әллә? Бал, дөрөҫмө? Ҡорттарҙың елеме, елеме, көстөрөп клей әйтәбеҙ шулай бит. Башҡортсала нимә? Нимә? Прополис. Күргән бармы прополисты? Нимә өсөн ҡулланыла? Дарыу эшләгән күп итеп. Бал ҡорттары рамдарҙы шуның менән йәбештерәләр була. Ҡортсоларҙың баш кейеме Билгәс? Битлек, әйе. Ситлек дип тә йөртәләр, битлек дөрөҫрәге. Артабан. Айырылған ҡорттарҙы йыйып ала торған һауыт. Ниндәй һауытҡа? Менә күстәрҙе йыйып алалар. Солоҡҡа айырып, менә улар бал ҡорттары үҙҙәренең бәләкәй балаларын айырып сығаралар. Шуны йыйып алған һауыт? Юҡ. Нимә китеп ул? Нимә? Надан, надан ул уларҙың йәшәгән өйө. Ә һауытты йыйып алған муҙыҡ. Муҙға. Муҙға була. Артабан. Ҡырағай ҡорттарҙың ояһы. Нимә? Солоҡ. Солоҡ, әйе, дөрөҫ. Бал һаҡлай торған һауыт. Ниндәй һауыт? Балды ҡайҙа һаҡлайҙар? Настя? Батманда һаҡлайҙар, әйе, батмандарға һалалар. Америка ҡортсоһо уйлап сығарған оя. Сығарған Балдан татар инде алынған. Йомортҡа һалыусы ҡорт. Инә ҡорто йомортҡа һала. Һәм эшсе ҡорттоң ҡорһағында ҡорһағының осондағы өлөшө. Ҡаяуы. Ҡаяуы ҡорттарың нисәү генә була әле ул? Берәү генә була. Ә ҡаяуы менән саҡҡалар нимә була? Ҡорттар менән? Нимә була? Ҡорттар саҡҡа, ҡорттар менән нимә була? Улар үләләр. Хәҙер балалар, ниндәй һүҙ килеп сыҡты ул? Бөтәбеҙ бергә уҡыныҡ әле. Апимондия. Һеҙгә был һүҙ танышмы? Белгегеҙ киләме? Нимә аңлатҡанын? Хәҙер иғтибар менән тағы ла кроссвордтағы һүҙҙәргә иғтибар итеп ҡарайыҡ әле. Улар бары ла нимә тураһында ул? Бал ҡорттары тураһында. Тимәк, апимондияла балалар бал ҡорттарына бәйле микән? Шулай тип уйлайһығыҙ? Бәйле тип уйлайһығыҙ. Ысынлап та балалар, апимондия ул бөтә донъя бал ҡортсоларының ойошмаһы. Бөтә донъя ҡортсоларының ойошмаһы. Уны мең дә туғыҙ йөҙ ҡырҡ туғыҙынсы йылда Италияның баш ҡалаһы Римдә ойошторғандар тәү башлап шунда барлыҡҡа килгән һәм хәҙер һәр 2 йыл һайын төрлө илдәрҙә Апимондия конгресстар үткәреп тора. Был конгресста ҡортсолар үҙҙәренең уңыштары менән, тәжрибәләре менән уртаҡлашалар, бер-береһе менән кәңәшләшәләр. Мына шул Апимондияның бер конгрессы ике мең дә егерме беренсе йылда була. Беҙҙең Башҡортостанда буласаҡ. Хаҡлы рәүештә Башҡортостанда буласаҡ, сөнки беҙҙең башҡорт балы бөтә донъяға дан тота. Ошо Апимондияла ул бер нисә тапҡыр алтын медалға, бер нисә тапҡыр көмөш медалға лайыҡ булған. Хәҙер ошо Апимондия һүҙен бала әгәр ҙә дәфтәреңә онотмаҫ өсөн яңы юлдан яҙып ҡуяйыҡ. Һәм хәтерләп ҡалһын, был беҙгә яңы һүҙ булып килә. Апимондия. Апимондия, тимәк, бал ҡортсоларҙы халыҡ-ара ойошмаһы булды. Ручка Бал ҡорттары тураһында. Бал ҡорттары тураһында тағы ла күберәк белергә киләме? Мына беҙҙең була тәнәфескә сығып китмәгеҙ. Беҙҙең күршеләр менән залда ҡортсоларҙың бал ҡортсоларҙың күргәҙмәһе ойошторолған. Унда баҙандар ҙа ултыртылған, сулыҡтар күрһәтелгән, рамдар ҙа. Һеҙ сығып ҡарағыҙ, яраймы? Хәҙер дәрестә беҙ бал ҡорттары тураһында һөйләшеп тағы ла нимәләр эшләнек? Группалар. Төркөмдәрҙә эшләнек, эйе, тағы. Кроссвордтар эшләнек. Кроссвордтар систек, эйе. Хәҙер балалар, Сине сәғәт саҡ ҡына бирәм, етмәгән ваҡытыбыҙ. Хәҙер мына ошондай умарталар ҡуям. Кем бөгөн дәрестә матур итеп ҡатнашты, бөтөн нәмәне аңланым тип уйлай, үҙенең һеҙҙең парталарҙа бал ҡорттары ята. Шул бал ҡортон алып килеп, ҡыҙыл умартаға йәбештерә. Кемдер миңә әле тырышырға кәрәк. Мин әле белеп бөтмәйем исем тураһында бөтәһен дә тип уйлай. Улар һары умартаға килтереп үҙҙәренең ҡорттарын йәбештерәләр. Ә кем бөтөнләй бер нәмә лә аңламаным тип уйлай, улар йәшел умартаға йәбештерә ҡорттарын. Әйҙә. Бына умарталарға йәбештерәләр ҡорттарын. Все не поняли, что они поняли. Хәҙер ҡарайҙар балалар, матур умарталар ҡорттар күберәк булды. Ҡыҙыл умарталар. Тимәк, беҙ бөгөн барыбыҙ ҙа бер генә ҡорт һары умарталар. Тимәк, барыбыҙ ҙа бер һәйбәт эшләгәнбеҙ. Кемдәр ҡыҙыл умартаға үҙҙәренең ҡорттарын ҡуйҙылар, тимәк, биш, ә бер генә уҡыусы менән һарыға ҡуйҙы, тимәк, уға дүрт. Дәрес бөттө, балалар. Сығырға мөмкин. Рәхмәт.